dee mer eben haut ufänken um Äschemëttwoch an wou um Enn d'Feier vum Ouschtergeheimnis steet. Also 40 Deeg fir ons op d'Feier vum Leide, Stierwen, vun Doud an Operstoe vum Jesus virzebereeden. Allerdéngs, Dir hutt et vläicht selwer schonn emol um Kalenner nogezielt, dat mat deene 40 Deeg vun haut un, dat stëmmt net esou ganz. Et sinn der nämlech e puer méi vun Äschemëttwoch bis de gréngen Donneschdeg. Ower Sonndes gëtt no der aler chrëschtlecher Traditioun net gefaascht. De Sonndeg, no jiddesch-chrëschtlecher Zielmanéier deen éischten Dag an der Woch, deen dann och un d'Opersteeë vum Jesus erënnert, wat jo den Dag nom Sabbat, eben um éischten Dag vun der jüddescher Woch geschitt wor, dat ass ni e Bousdag. A well déi Sonndeger net zielen, fänke mer dann haut op dësem Mëttwoch un, da komme mer op 40 Deeg vu Faaschten. 40 Deeg, 40, eng besonnesch Zuel an der Bibel. Zwee Beispiller just, 40 Joer wor d'Vollek Israel ënnerwee an der Wüst, wéi si aus Ägypten geflücht woren an ier si an dat versprachent Land erakonnten. 40 Deeg hat de Jesus sech an d'Wüst zréckgezunn, ier en ugefaangen hat, an der Ëffentlechkeet ze liewen. Faaschtenzäit, eng Wüstenzäit, Zäit, fir bewosst aus dem Hamsterrad vum Alldag erauszeklammen, Zäit, fir sech op dat Néidegt an Noutwendegt ze konzentréieren. Vläicht waart Dir scho mol an enger Wüst oder och esou änlech an enger méi grousser Dünenlandschaft iergendwou um Mier. Wann een do de Bockel voll Gepäck huet an och nach d'Hänn voll, da kënnt een iergendwann net méi virun. Da bleift een am Sand stiechen. Si mer net. Den ale Prophéit um Äschemëttwoch. Mir haut erliewen eng Zäit, wou den Herrgott dack vergiess gëtt, souguer bei Chrëschten. Anersäits gouf a gëtt et Tendenzen, déi Gott benotzen, fir eege Muecht ze stäerken, zum Beispill bei reliéise Fanatiker, zum Beispill bei verschiddene Mëssbrauchstäter, déi et leider Gottes jo och an der Kierch gëtt. An eventuell, déi Eeler kennen dat nach vläicht, souguer als Drockmëttel an der Erzéiung. Sief nëmme schéi brav, well den Herrgott, dee gesäit alles. Kloer, datt do munchereen haut näischt méi wëllt mat Gott ze dinn hunn, datt en dann och aus Politik a Gesellschaft iergendwéi eliminéiert gëtt. Déi lescht Joerzéngten ass dat Liewen ouni Herrgott vläicht och gutt gaang. Mir konnten ons et leeschten. Elo erliewe mer, wéi ons Gesellschaft ëmmer méi un hir Grenze stéisst. De Klimawandel, e kapitalistesche System, dee wéi Heespringer munche Mënschen dat lescht Hoer vum Kapp ewech frësst, Inflatioun, Energiekris.